inu mwamvapo ndi kuona ma complication ama relationship osiyanasiyana, koma iyo kai ndi ina. Anthu awa mukuwaona apawa ndi mitala ndithu, koma mitala yake ndi atsikana obadwa mwa mayi ndi bambo mmodzi. Inde ndi momwemo mwamveramo ndimatanthauza kuti munthu ndi sister wake. Kodi chinachitika ndi chani kuti zitere? Makolo atsikanawa anatinjiza izi. Moyo wawo wa banja ukuyenda bwanji? Tine Dini Studios monga mwachizolowezi ndi pano kukupatsirani nkhani yonse. Pomwe nkhani ikupitilira, anthu muli ku Joni, kodi mukudziwa kuti akalima investment amatenga katundu pa khomo panu komanso ndikukasiya katundu pa khomo panu ku Malawi ndi mtengo wozizira zedi? Kodi ndi matransporter ati ali ndi ofa ngati iyi? Musachedwe, ayimbireni kuti mumve zambiri. Atsikanawa ndi Amina ndi Emeline. Wamkulu apapa ndi Amina amakula ngati mmene ana akulira, koma kamba kamavuto apakhomo Amina anasanzika makolo kuti akupita ku tawuni kukasaka ntchito ndipo anayipeza. Koma paja okaona phiri anakaona ni mitengo yomwe Amina anapeza mamuna dzina lake Frank. Amina anauza makolo ake kuti wazipezera nthiti yake ku tawuni, ndipo anakwatirana ndi kumanga banja ku tawuniko. Mwana, ana awiri, ana atatu, normally ngati muja momwe banja likhalira. Emeline naye umphawi unamkhukhuza kumuzi kuja, ndipo naye anaganiza zoti akasake ntchito ku tawuni monga muja mkulu wake anachitira. Atauza mkulu wake Amina, anamuuza kuti vuto palibe atakuzafikira ku nyumba kwake kufikira mpaka ntchito atazayipeza, ndipo kenako sinaterodi. Anakhala miyezi yosachepera 3. Kenako nkhani ino inayambika. Amina anali akumapita ku ntchito, komanso ana onse amapita ku sukulu, zomwe zimapangisa Emeline ndi Frank kusala okhaokha ku nyumbako. First temptation, anadyerera namaso, ndipo zikondi za nyumba imodzi zinagundika mpaka akachoka khoso atase. Choncho masiku nkumapita, Amina ndi ana akasuntha, masewera othamangisa magazi amachitika kumbuyoku. Koma linafika tsiku loti Mulungu aziyike zonse pa mtetete, ndipo zinateno. Amina anabwerera mofulumira tsikuli ku ntchito, ndipo chosadziwa anapezerera chipako chikuchitika m'nyumba mwake pakati pa Frank ndi Emeline. Ndi chani chikuchitika apa amunanga? Emeline, ndi chani m'bale wanga? Anakuwa mzimayi, koma it was too late. Mikangano inabuka, koma Frank anakwanisa kuwakhazikisa onse pansi, ndipo iye anati wawakonda onse mofanana, ndipo akufuna amukwatilenso Emeline ngati mkazi wachiwiri. Amina ato anakana izi, ndipo anaganiza zoti alisiye banja, koma poganizira kuti ankavutika ali yekha, ndiyeno pano ali ndi ana atatu, apanga nawo bwanji, ndipo pamapeto pa zonse anavomereza. Emeline ati analibe maganizo awo pando ndi sister wake, koma iye akuti chili muchikondi ndi choyabwa, ndipo siumadziwa kuti chakuyabwira kuti. Anayamba kukhala moyo wa banja monga husband and wives. Anauza makolo kumudzi, koma makolo pachiyambi amakana, koma poti zinali zoti zachitika kale anangowavomereza. Iwo ati amakhala mosangalala nthawi zonse, amagona bedi imodzi, ndipo Amina ati poyamba ankaona ngati ndi vuto lalikulu, koma pano anapanga notice kuti ndi zabwino kwambiri mkazi nzake kukhala mphake obadwana naye, kusiyana ndi kuti akanakhala munthu wapadera, chifukwa mphakeyo amasamala ana ake ngati ake omwe, ndipo onse amathandiza makolo amodzi. Anzanga mukuonera, moyo uno timakumana ndi mavuto osiyanasiyana, ndipo ena ndi osowa nawo ma solution. Nthawi zonse takumana ndi vuto loti tikusowa solution, ndi bwino kumusiyira mwini wake Mulungu. Nthawi zonse chiganizo chopanga kuti nanga ndipanga bwanji chimakhala chotayika. Share this story. Osayiwala anzanga omwe muli ku Joni kuyimbira akalima investment kuti akutengereni katundu yemwe muli nayeyo ndi kukakusiyirani ku Malawi akadali ndi mame, komanso osawonongeka. Mitengo yawonso ndiyokambika. Kalima investment, awawa ndiye